Hola chicos, bienvenidos a Making Toys. Hoy os traigo un vídeo muy especial porque va a ser el primer unboxing de mi propia figura. O sea, esta es una de mis propias figuras que viene de Japón, ¿vale? Es muy especial porque esta figura no la ha visto todavía nadie. No la he visto ni yo siquiera. O sea, la hemos diseñado aquí en casa, hemos hecho la escultura, pero lo que son las copias de vinilo, esto recordad va a ser un Sofubi, no las ha visto nadie aún. Y voy a enseñarlo a vosotros en primicia. Sin más dilación, voy a abrir la caja. Bueno, aquí como veis vienen todo separado. Por un lado vienen las cabezas. Este personaje es Dorobani. Este es el Jackalope o Lebrílope ladrón, que es uno de mis personajes originales. Bueno, aquí vienen las cabezas. Más cabezas. En esta bolsita vienen los cuerpos. Fijaros que esto viene sin cortar. O sea, aquí ahora yo tengo que pegar un corte para poder poner la siguiente pieza, que son las piernas, ¿vale? Las piernas encajan aquí. Ahora después voy a montar uno para que veáis cómo queda. Estas son las tres piezas de las que se compone la figura: cabeza, torso, con la bolsita que os contaré su historia, pero es un fantasma, y las piernas. Y fijaros que también viene una chuche japonesa que me han mandado los super amables chicos de la fábrica. Estos son Bikuriman, ¿vale? Esto, bueno, luego os explicaré también lo que es, porque no contaba con ello. Nada, como veis, una buena cantidad de figuras. Esto lo vamos a volcar ahí. Fijaros que las figuras vienen ahí tal cual, no vienen ni con plástico de burbujas ni nada. Esto es porque, al tratarse de Sofubi, que no deja de ser plástico, pues las figuras no tienen el problema de que se puedan romper en el trayecto. Esto es bastante duro, es muy fuerte y es muy difícil romperlo. Y bueno, la verdad que parece que ha salido muy chula. Pues bueno, ya hemos recontado las piezas para comprobar que no faltaba nada, porque a veces, bueno, como cuando son tiradas grandes, pues a veces se les escapa algo, ¿no? Pero bueno, en este caso no falta nada. Y ahora me hacen falta dos cosas para montar la figura y que podáis verla ya completa. Una es el secador, porque esta figura de vinilo, cuando se le aplica calor, el vinilo se queda blandito y es más fácil ensamblarla y cortar las rebabas que les quedan. Y lo otro, pues para cortar me hace falta el bisturí, ¿vale? Entonces voy a coger cabeza y como veis ya tiene su agujero, por lo que no tendría que hacer nada, pero el cuerpo sí que tiene el agujero donde se van a meter las piernas, que tiene pues la rebaba esta que se ve aquí. Entonces yo le voy a aplicar un poco de calor con el secador y luego la voy a recortar con el bisturí, ¿vale? Vale, ahora ya tenemos todas las piezas preparadas para montarlas. Y para montarlas lo que vamos a hacer es dar calor a las piezas con agujero, que serían las hembras, para que las piezas macho, en este caso las piernas y el cuello, entren, ¿vale? Vamos a empezar dando calor a la cabeza, ¿vale? Porque a la cabeza le vamos a poner el cuerpo y nos vamos a ayudar con este agujero, le vamos a dar con el dedo para que la cabeza entre más fácilmente. Y ahora vamos a poner las piernas también. ¿Vale? Ahora vamos a esperarnos un poquito porque la figura está caliente y el vinilo está muy blandito, entonces es muy fácil que se salgan las piezas. Y ahora os voy a enseñar las diferencias entre una figura de resina y una de vinilo o Sofubi, porque es japonesa. Bueno, aquí en mano tengo dos versiones del mismo personaje. La amarilla es la versión en resina y la marrón es la versión de Sofubi que me acaba de llegar. ¿En qué se diferencian? Bueno, pues para empezar se diferencian en el físico, porque son distintas versiones del mismo personaje. Este lo veis que tiene una pose un poco más estática y este, que es el segundo que hemos hecho y el último, tiene una pose más dinámica, agarrando la bolsa que utiliza para robar. ¿Por qué he hecho dos versiones del mismo personaje? Pues porque la primera la hice en resina por una razón muy sencilla, y es que la producción en resina
es muchísimo más barata e incluso se puede hacer desde casa, ¿vale? Entonces cuando yo no tengo muy claro, casi siempre tengo claro que el personaje que quiero hacer, lo quiero hacer, ¿no? Pero si no quiero arriesgar mucho económicamente porque no sé si va a funcionar, siempre lo hago primero en resina. Lo hago en resina, veo si la gente lo sigue y le gusta, y cuando el personaje ya tiene una base de fan, digamos, pues me lanzo a hacerlo en Sofubi. ¿En qué se diferencian también? Pues que en que la resina es un material rígido. Se puede hacer por rotación, o sea, sería hueca por dentro. Pero en este caso es maciza, la figura pesa, tiene un peso que esta figura no tiene, porque esta figura, como habéis visto antes, está hueca. También, por tanto, esta figura es un poco más frágil que esta. La resina no se podría mandar, como hemos visto que me han llegado los Dorobani de Sofubi. O sea, eso es impensable, porque aunque sea resistente, porque esta figura es resistente, se puede romper, se puede partir un cuerno, se puede romper una oreja. Yo nunca he tenido problema porque las suelo mandar muy bien embaladas, pero si las mandas de cualquier manera, pues te las puedes cargar. Esta, en cambio, pues se podría desconchar la pintura si estuviera pintada, pero en principio no suelen tener problemas. ¿Qué más diferencias? Pues también lo que os he comentado, que la resina se puede hacer incluso en casa, mientras que para esto hace falta una maquinaria muy específica y el proceso es muy costoso, o por lo menos mucho en comparación con la resina. Ambas vienen sin pintar y yo me encargo de pintarla a mano. La figura de Sofubi sí que la fábrica te ofrece el pintado también, pero aparte de que a la larga sale más caro, a mí me gusta mi gato. Ya está el gato en medio. Es que mi gato es muy listo. Mi gato desde pequeño siempre ha despuntado, siempre se ha visto que iba a ser un gato muy inteligente. Por último, y esto es algo que no esperaba, voy a enseñaros también los dulces japoneses que me han mandado los chicos de la fábrica. Estos dulces se llaman comúnmente Bikuriman. ¿Por qué? Pues porque Bikuriman era una serie japonesa que hace ya bastante tiempo empezó a sacar cromos que venían, o pegatinas, que venían con estos dulces que os voy a enseñar, que son como una especie de galleta de barquillo con chocolate. Se hicieron muy populares y se han hecho ya pues, prácticamente de todo. O sea, se han hecho pegatinas de este estilo. Son pegatinas cuadradas, ahora os voy a enseñar. Fijaros, la pegatina me ha salido una especie de Jesucristo, que es un personaje... Creo que estos son de Bikuriman, lo que pasa es que no conozco muy bien la serie. Hacía tiempo que no las comía. Eso es todo por hoy. Muchas gracias por ver mi vídeo. Y estaba pensando que cuando esté en Japón, si os interesa, puedo comprar unas cuantas de estos dulces y sortearlos en el canal. Nos vemos en el próximo vídeo. Suscribiros si no lo habéis hecho ya y darle al icono de la campanita para que os lleguen notificaciones. Nos vemos. Adiós.